Chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi secretary wa chipanichi amene ndi publicity secretary Jessica Kabwira auza mamembala a chipanichi kunena kuti onse amene akususana ndi ganizo la komitija ya NEC imene idachita chiganizo choti Lazarus Chakwera achitenso continue kapena apitirize usogoleri ngati mtsogoleri wa chipanichi. Iwo ati amene akususana ndi ganizo limeneli n'kwabwino kuti angochoka chipanichi. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti yense amene sakukondweresedwa nawo chiganizochi atuluke immediate osati azibweresa kusokoneza mu chipanichi. Ngati mukumbukira nthawi yake tinakupasani nkhani imene timafotokoza kunena kuti kudalembedwa kalata imene amauza Chakwera kuti iwowa akuwapasa 14 days imene yakuyeneka ayankhe kalata yokhuza emergency convention imene cholinga chake chinali chofuna kusankha yemweno aziyimirira chipanichi ngati mtsogoleri wa chipanichi. Ndipo iwo mukalatamo mongatira kamba adafotokoza kunena kuti malingana ndi malamulo a chipani iwowa munthu yemwe sadachite bwino pa masankho a general elections ndikuti ikangotha sabata ndikuti chipani chimakhala chilibe mtsogoleri wa chipani. Choncho iwo adapempha kuti Chakwera akuyeneka ayankhe kalatayi ndikuti convention ichitike. So sabata yangopitayi NEC inayitanisa msonkhano kumenenso Chakwerawo anali komweko. So mu NEC muli anthu monga china Jessica Kabwira amene pakutha pa zokambirana za tsiku limeneli anagwirizana zonena kuti iwowa Chakwera ndi amene apitirize kusogolerabe chipanichi ndipo iwo azachita apiye pa ballot paper mchaka cha 2030. Komano ngakhale adachita chiganizo ichichi Jessica Kabwira anthu amene ndi okonda chipanichi mamembala a chipanichi amenenso ena iwo ali ndi maudindo mu chipanichi sadakondwe ndi ganizo limeneli ndipo ataonesa kukhumudwa kwawo mpameneno awa amene ndi Jessica Kabwira amalankhula kunena kuti yense sagwirizana nawo chiganizochi n'kwabwino angotuluka mu chipanichi. Izi Jessica Kabwira ayankhula mu interview imene adachitidwa Friday langopitali pamene NEC itatha kukumana kuzokambirana zawo mu mzinda wa Lilongwe kumene kudachitidwa chiganizo chimene tukambazi kuti Chakwera akupitirirabe kukhala mtsogoleri wa chipanichi ndipo iwowa azayimirira chipanichi mu chaka cha 2030 pamasankho a mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo iwo mawu adafotokoza kunena kuti Chakwera kufikira padakali pano ndi mtsogoleribe wa chipanichi ndipo sakupita kwina kulikonse ndipo iwo akuti akuzayimirira mu chaka cha 2030 pamasankho ndipo yense amene sakufuna ali ndi ufulu ochoka chipanichi. Ndipo mawu iwo adafotokoza kuti iwo monga NEC agwirizana kuti Chakwera ndi amene angapitirize zimenezi ndipo iwo anena kuti momwe anthu amakambira kuti chipanichi chidaluza masankho chifukwa cha Chakwera iwo akususana nazo ndipo malo mwake iwo ngati NEC achita conduct independent consultant to investigate kamene kuti akhazikitsa kabungwe kapadera kamene sikamayendetsedwa ndi chipanichi kamene cholinga chake chizakhala kufufuza kuti no masankho chidachititsani chani kuti asachite bwino masankho aja 2025 pa 16 September. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti izi zithandizira kuti mphamvu zawo zikule mchaka cha 2030 pamene akuzaonekeranso kuti azatengeno boma. Koma polankhulapo mmodzi mwa legislator amene wa chipani chimenechi Alex Major ndi gulu lina limene lidalemba kalata imene adapereka 14 days kuti Chakwera ayankhe iwowa kunena kuti ndi odandaula kamba kunena kuti chipanichi chidaluza masankho chifukwa chona kuti Chakwera zinthu zina samaziyendesa bwino. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti usogoleri umene uli kuchipaniku ukuoneka kuti ndi usogoleri okondera. Ndipo Alex Major iwo adafotokoza kunena kuti zimene achita Kabwira pamodzi ndi mamembala ena a NEC kumene kudumpha malamulo a chipani monga amanenera ndipo izi sizikuyenda bwino ndipo malo mwache ngati chipani zikuoneseratu kuti mgwirizano kulibeko. Ndipo Alex Major iwo adapitiriza kuti zimene achita Kabwira ndi zosiyana ndi malamulo ndipo chiganizo ichi ndi chiganizo chimene ndi chosalondola ndipo malingana ndi chipani zimenezi sizoyenera. Ndipo koma Kabwira iwo adasusa kunena kuti ayi zimene achitazo ngakhale zili zodumpha malamulo komano zolankhulidwa ndi NEC chiganizo cha NEC chimakhala chiganizo chimene chikuyimirira chipani chonse kotero maganizo amene wachita ndi maganizo amene chipani chonse chagwirizana nacho iwo
angoyenera kusatira zimenezo. So komano ameja adafotokoza kunena kuti ganizo limene lachita NEC ndi ganizo limene laphwanya malamulo achipanichi amene ndi section 31 ya chipani cha Malawi Congress Party, amene iwo amafotokoza kunena kuti pameneka pachitike emergency convention ndilo ngoti munthu wina woyimirira chipanichi asankhidwe. Komano amene achita Jessica Kabwira pamodzi ndi NEC ndi zosiyana ndi malamulo acho, chifukwa adangoyitanizana kumeneko ndipo kutalibe convention iliyonse. Malo mwake adangonena kuti Chakwera akupitirizabe kuyimirira chipanichi. Ndipo polankhulapo mmodzi mwa akaswiri pa nkhani ya zandale amene ndi Amavuto Pams, iwo adafotokoza kunena kuti munyengo imene tili izi nzosadabwisa kuti tiziona, kamba kunena kuti anthuwa akuchoka kuluza masankho ndipo zochitika zake zambiri zikhala zokokana. Ndipo komanso amene ndiolankhuliraponso a George Chaima, iwo onso afotokoza kuti mmene zikutero ndikuti mgawano wayambika, ndipo zomwe zikuchitika ku chipanichi zikungoneseratu kulakalaka kapenanso kukhumbakhumba kwa atsogoleri ambiri pa maudindo akuluakulu mu chipanichi, amene ndi maudindo omwe amangochita foti afuna aphangire zina zake. Achakwera mongokumbusanapo adatsogolerapo chipanichi cha Malawi Congress Party kufikira mchaka cha 2013, ndipo kufikira pano ameneno asankhidwanso kuti azayimiranso mchaka cha 2030, ndipo mbuyomo akhala kuyimirira pa mpando wa utsogoleri wa dziko masankho aja 2014 2019 asadawine masankho aja amchaka cha 2020 amene adabwerezedwanso, ndipo adayimanso pa masankho amene wa 2025 amene sadachite bwino masankho amenewa kupeza adagonjetsedwa ndi amenewa Peter Mutharika. Ndipo chonchipa apanso chipanichi chanena kuti azayimiranso ndi amenewa Achakwera. Komano anthu ambiri ku chipaniku sakugwirizana nazo, chifukwa kuti ganizo limeneli likuonesa kuti ndi ganizo limene silikusatira malamulo malingana ndi malamulo a chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Timve kuti mukutipo chani pa nkhani imeneyi, kamba kunena kuti atsogolerena a chipanichi iwo akunena kuti ganizo limene alichita ndi ganizo kuti chipani chonse chikuyeneka kuti chitsatire, ndipo ena ngati sakufuna, ngati sakugwirizana nazo nkwabwino kuti atuluke chipani. Komano timve maganizo anu kuti ino mukuona bwanji kunena kuti membala wa chipani kufika pouza anthu kuti ngati sagwirizana nazo zinthuzo ena wakungoyenera kuchoka. Tinene kuti pamene pa chinthu chichamba kuyendesedwa muganizo la gulu kapena muganizo kuti munthu wina wake no akuchiyendesano ekha, ndipo akungofuna maganizo ake azikhala okhawo amene angamveredwe. Chifukwa chona zoti enawa akunena kuti iwo akuchita zifukwa cha lamulo limene lilipo kale, limene lili m'malamulo a chipani chimene cha Malawi Congress Party, pamene enawa akuti izachita chifukwa chona kuti NEC ili ndi mphamvu zonse zimene chiganizo chake chimayimirira gulu. Anyway, timve maganizo anu through comment section kuti munkhani mukutipo chani. Ndipo mu video ya mtsiku lero munali ndi ine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithandize kukupatsirani ena mwa videos amene tikhala tikonzerani kuno pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.